Үгэс быһыытынан сыл түмүгэр Ил Дархан Ил Түмэҥҥэ туһаайан этиитэ буолуохтаах. Оттон сыл ахсын бу сыллааҕы үлэ соруга турар. Быйылгы дьылга туох соруктар турбуттара ол үлэҕэ киирдилэр дуу уонна төһө барыта ситтэни ол туһунан ырытар кэмнэрбит кэллилэр. Кырдьыктыы эттэххэ оттон сыл түмүгүн таһаарар кэммит уолдьаста. Сылбыт түмүктэнэр бэйэтэ даҕаны үс нэдиэлэ хаалла, онуоха кэлэр нэдиэлэ ахсынньы 15 күнүгэр лоп курдук биир нэдиэлэнэн Ил Түмэҥҥэ туһаайыы эмиэ биһиги Ил Дархан Айсен Николаев оҥоруоҕа. Оттон ааспыт сылга биэрбит сорудахтары төһө туоллуларый? Бүгүн биһигини барыбытын ордук долгутар өрүтүн ырытыахпыт. Ол курдук айан-сырыы тубуста дуо? Ити сүрүн кэпсэтии буолуоҕа. Биһиги биллэн турартан аҕыс эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан төлөпүөннэрбит нүмердэрин салгыбакка санатабын. Аҕыс 914 279 сүүрбэкки 62. Итиннэ бэйэҕит этиилэргитин, санааларгытын суруйан, ыйытыыларгытын биэрэн иһин диэн ыҥырабыт. Итиннэ түрдэниккэ тутаҕыс 97 биһиги студияҕа төлөпүөммүт аһаҕастык үлэлиир, онон эмиэ эриэн кэлэҥҥэ санааларгытын этиҥ. Хаһан баҕарар биһи республикабытыгар суол-иис этэргэ дылы биир кыһалҕалаах боппуруостартан биир сүрүннэрэ буолар. Онтон күн бөҕө күн эмиэ биһиги кэпсэтиибитигэр туризм сайдыытыгар итиннэ эмиэ транспорт боппуруоһа күүскэ турбута. Аҥардас суол-иис эрэ буолбакка, салгынынан, тимир суолунан айаммыт эмиэ итиннэ сайдыахтаах диэн этии көрөөччүлэр бэйэҕит эппиккит. Онуохаттан ааспыт сыллааҕы туһаайыыга тыын суолталааҕынан айан-сырыы тупсуута буолар. Бу билигин эһиэхэ таблицаны көрдөрөбүт. Туһаайыны олоххо киллэрии былаана оҥоһуллубута. Бу бастатан туран Ил Дархан сорудаҕа туох турарый? Өлүөнэ өрүһү туоруур муостаны тутуу саҕалааһын, республика суолталаах суоллары тутуу курдук бу манны барытын бүгүн өссө үчүгдүк илдьиритиэхпит, ырытыахпыт. Онон бастакыннан айан-сырыы көлө халаатыгар сорудахтар тураллар. Дьэ уонна айан-сырыы түргэнэ табыгастааҕа удамыр сыаната билиҥҥи олох ирдэбилэ Саха сирэ бу өттүгэр уустук регион диэн биһиги билиниэх тустаахпыт. Ол иһин манна кимиилээх, далааһыннаах эрэ сыһыан тоҕоостоох. Бу туругу уларытар кыахтаах. Ол биһиэхэ табыллыа дуо диэн үгүс ыйытыы баар. Оттон биһиэхэ транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтин араас салааларыттан үлэһиттэр кэлэн бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ кыттыахтара. Өссө төгүл санатабын, төрүнүкэ тутаҕас 97 этиилэргитин ханаларгытын кыбыстыбаккаҕыт биэрэгитиэр ыҥырабын. Бир ыалдьыттарбыт баһасты киириэххэ. Сөбүдде кэһэ боллун. Ирин баһалыста. Аналлаах меслебитер олоруққа. Билэн турар ыалдьыттарбыт долгуйаллар. Этэргэ дылы күстээх үлэҕэ үлэлии сылдьар дьоммут кэлэллэр. Онон бүгүн историческай түгэн диэн бэлиэтиэххэ наада. Бүгүн биһиги оттон бу сиринэн сиринэн суолунан, салгынынан, уунан, тимир суолунан айанныыр транспорт эйгэтигэр салаатыгар үлэлиир дьон бары кэлэн олороллор. Онон бииргэ бу төгүрүччү төгүрүк чөмпө түөлбэни төрүттээн олороммут кэпсэтэргэ эһигини барыгытын ыҥырабыт. Дьэ биирдии-биирдиэн бэлиһинэрэбин. Бастан туран уопсай боппуруоска эппиэттиир Игорь Васильевич Эляковтан саҕалыахха. Бу транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтин түмэр анаарар үлэҕэ уонна үбүнэн хааччылыы департаменын салайааччытын солбуйааччы олорор үтүөкээнэ. Сөп, Семен Николаевич Коркин, бу министерстве уу уонна тимир суол транспортын департаменын салайааччыта. Онтон Василий Васильевич Михайлов, бу министерстве уу уонна тимир суол транспортын департаменын салайааччытын солбуйааччы. Нюргустана Федоровна Семенова, бу министерство салгын транспортын департаменын сүрүн специалиһэ. Евгений Арелевич Федоров, Министерство суол-иис уонна автомобильный транспорт департаменын салайааччыта. Софья Алексеевна Кузьмина, транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствотын суол-иис уонна автомобильный транспорт департаменын салайааччытын солбуйааччы. Түкэһэнэ. Түкэһэнэ. Үлэлээн аҕай кэллигит. Кыратык лайа да ыһытыйдахха буолуо, кумааҕыны кытта өрө тустан, онон билигин кыратык ол хылаабытын аһараммыт, бүгүн аһаҕас кэпсэтиигэ баргытын ыҥырабыт. Онуттан ити быйылгы сылга биир нуччалыы прорывной диэн була дии, кимиилээхтик киирсэн үлэлээбит бу үрдүк көдьүүстээх уонна биһиэлдэр хамыттаҕаны көҕүлээһининэн бу эһиги министерствелэр олох этэргэ дылы тутаах үлэлии сылдьар дьон күстээх сыралаах үлэҕэ түмүгүнэн бу суол суол диэбэппит транспорт эйгэтигэр упсан сайдыы таҕыстаҕа дии. Бу маннык сүрүн соруктарын туолуута эһиги туох дьаһаныгытый? Оннуттан бу прорывной диэн этиэххэ сөп да. Ким туһаналай? Көннөрү ханаа быһытынан. Чэ бидди бидди сөп да? Сөп, конечно. Тоҕо прорывной диэххэ сөбүй? Оттон улахан үлэни оҥордубут, суолбут, транспорбут сайдан, Барыта бу кэлин сылларга олох барыта улахан сайдыыны барда барытыгар суолга, уу транспорыгар, ЖДС транспортка, автомобильный транспортка, воздушныйга. Эчи быйылгы ыһылгы инник бардыды эбэтэр инники ыһылларга мэрийди тугара эмне хамсахан бартыды. Кылгастык этэр булаха, ту уопсайынан маннык аҕалыахха сөп буолар. Уопсайынан этэр булаха биһиэхэ отон кыдьык дойдубут ыраах улахан территориялаах диэххэ труднодоступный. Например, биһи бу бэйэбит площадьпытынан 3 миллион гектар маннык сиргэ баарбыт. Хуолларынан көрөр булахпа биһиэхэ примерно болтон тыһыынча километр хуоллаах булахпытына, онтон биһиэнэ примерно 30 тыһыынча автозимникка хайыылар. Уу хуолун этэр булахпа миэнэ, например, 20 тыһыынча судоходный булар буллаана, 10 тыһыынчата именно бу гарантированный габариттаах өрүһүнэн сылдьар туох бу судноларбыт сылдьар аналлаахтар специально. Онтон тимир суол этэр булахха бу 795 километр бу тимир суол бу эмиэ бар, ол диэн буолла биэхэ бастакы очередынан транспортная доступность именно ограничивающая диэн этиэхэ. Биэхэ где-то бу 516 нэһилиэк бар буолар булаана где-то 5 эрэ бырыһыан оттон этэргэ суоллаах, киирэр туохтаах, аналлаах, ол иһин оттон этэргэ бу хыллаах оттон, конечно, ыҥырык элбэх ограничение, баһаар да буоларта, бу ыарахан да туох ситуациялар, ковид да мероприятиялар бааллар, ол иһин, конечно, уонна тутуу элбэх сиргэ ограничение бу аэропорттар бутыр да бар буолтун иһин оттон ону таһынан оттон элбэх үлэ барда диэн. Дьэчини биле саас саһынан сахалыр булахпыт ти. Аха, дьэ ырытыахпыт. Билигин бу таблица көрдүрдүбүт. Ити бириби салынты көрөччүлөргө ну баһалысы сүбидде көрдүрүөххэ манна маны холобура ааҕан сүбидде бигергетиэххэ. Өлүөнөр үһү тууруур мостуну тутууну саҕалааһын бу ааспыт туһаайан этиигэ эмиэ бир бастакынан сорук турбута. Онуоха бу үлэ түмүгэ тутуу биир түһүмэҕэр госэкспертиза түмүгэ оҥоһулунна, тутуу площадкасы уонна суоллары оҥорууну саҕалааһын быһытын бастакы түһүмэх быһытын саҕаланна диэн этебит. Республика олталах олору тутуур мүннээһин эти национальный проект быһытынан 200 километр суол оҥоһуллубут. Хатырык нэһилиэгэр диэри суол учаастагын аспаалынан бүрүү диэн ааспыт туһайыга эмиэ эппитин Хатырыгар олохтоохтору буолбакка республика олохтоохтору үөрестибиттэрэ. Ол билигин үлэҕэ киирэн олох Хатырык нэһилиэги бүтүөр диэри аспаал суол тыргыллар. Дьокуускай куорат иһинээҕи айан суолун проектааһын тутуу өрөмүөннээһин үлэтэ диэн эмиэ ити национальный проект быһыытынан уонна түрден 5 километр суол оҥоһуллан билигин ити бөрө көрө сылдьабыт. Ленин проспегер үлэ хаҕалынан бара турар. Авиация уонна бинна билетен этиэмете куорат таһынагы нэһилиэктер сирдерге суол элбэх оҥоһулунна быһылаах. Куорат ортотугар буолбакка ридаан кытыыр түлэригэр дии. Авиация объекттерин өрөмүөннүүр кэмҥэ дьон мэһэйэ суох айынныырын хааччыы диэҥэ дьэ бу опсайынан аэропорт өттүөр эми улахан хамсааһыннар таҕыстылар, сол биэр айан схемата оҥоһулунна, мэһэйэ суох айан хааччылынна диэн ити бүгүн этебит таблицаҕа көрөбүт ки. Дьэ итини билигин ырытыахха. Бу үлэҕит сүрүн соруктарын туолуута эһиэхэ үөрүү буолла да? Чэрэйдэ халыхара. Бу барытын толорду. Үөрүү буолар. Тоҕо диэтэххэ, дойдубут Россия үрдүнэн транспортная стратегия оҥоһулунна, улахан документ. Онно макроэкономическай, демографическай улахан былааннар, тас эргиэн былааннара, ону тэҥэ биир кэлим суолбут суоллар бары сибээстинэн биир кэлим ситимҥэ киириэхтээхтэр диэн. Итини таһынан Биир кэлим ситимҥэ диэн улата ханна даҕаны харгыс суох буолуохтаах диэн. Ханна да харгыс суох буолуохтаах диэн. Улата холобура бу дойдубутугар олорор киһи туохта мэһэйэ моһоло суох дойдубут устатын туоратын тухары айанныахтаах, ол толору хааччыллыахтаах диэн. Билиҥҥи кэмирде билэн оннук. Массыынанан айаннан иһиэхтээх. Массыынанан айаннан иһиэхтээх. Ханна баҕарар таптаабыт сиригэр тиийиэхтээх. Уонна ти транспортная стратегия сүрүн тосхоллору, туһаайыылара туолалларыгар улахан төһүү буолар элбэх ото ол сүрүн документ буолар. Транспортная стратегия Россия морской порттара 20 улахан миллионник куораттарбыт табаарынан хааччыллыылара, грузоперевозкаларын схемата, пассажирдар Хайдах айанныахтаахтара, төһө элбэх нэһилиэнньэлээх пуун онно хабыллыахтааҕа барыта ити докумуоҥҥа ыйыллар. Ол аата ити стратегия эрдэ суох этэ. Эрдэ суох этэ. Ити быйыл саҥа ылылынна дойду үрдүнэн да? Быйыл саҥа оҥоһулунна. Ол аата дойду үрдүнэн дьэ киэҥник көрүү саҥа хааланна диэн дуу эбэтэр хайдах өйдөххө эбит? Тоҕо баччааҥҥа диэри оннук стратегия суох эбит? Оттон урут да урут даҕаны ити Эбэтэр саҥардыллар дуу? Ити саҥардыллан иһэр. Саҥардыллан иһэр кэм ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн ити саҥаттан таҥыллар. Буоллаҕа дии. Холобура урут урукку кэмҥэ Советский Союз эрдэҕинэ баар этэ буоллаҕа дии. Ол ол билигин барыта сөргүтүллэр диэххэ сөп. Саҥаттан тас дойдулары кытта айанныыр суоллар, сибээстэр уунан, салгынынан, сиринэн барыта биир кэлим ситим. Единая опорная сеть. Билиҥҥи үйэ ирдэбилинэн барыта тохтур. Хас били направлениеҕа барытыгар иһин бир докумуоннар бааллар. Развитие, били суол развитиета, водный транспорт развитиета деген барыта көрүллэр. Но барытын били транспортный стратегияҕа барыта симиллэр, онно барыта биир кэлим буолар дии. Биир кэлим буолар, онно хаҥатыллар. Эрдэ баар буолла ди транспортная стратегия Россия гена, ону ол барытын чөмчүйэн холбоон барытын бииргэ оҥороллор. Онно били хаҥа үйэ көрүллүбүт туоҕунан барытын бигиргэтэн биэрэллэр. Саҥардыллан биэрэн иһэр. Саҥардыллан. Аха, чэ билигин маннык гыныахха, ити кэпсэтиибитин арый даҕаны өссө кимилээхтик иһирдьи киирэрбитигэр хөп түбэһэннэриммит бу эһиги быйылгы үлэҕит түмүгүн туоһулуур кадрдары биһиги түмтүбүт. Ити барыта биһи оннорбут эмиэ тахсыбыттартан, онон ол сюжеты көрөн ааһыахха көрөшөрбүт. Олохтоохтор суоппардар сүргэлэрэ көтөҕүллэн үрүҥ хаар үллүктээбит суолунан үктэтэн массыыналар параадтаан киирдилэр. Бу хайысханан улуус хотугу нэһилиэктэрэ, кэбээйилэр саҥа суол устун айанныахтара. Онуоха Нам Хатырык суолун саҥардыы үлэтэ олоххо киирэригэр Суу-77 хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ улахан үлэни ыытта уонна болдьоҕор туттарда. Суолбутун олус безопасно син өттүнэн олус үчүгэй хаачыстыбалаах суолу араах туттубут дианыыбыт олох көрөн истэ сырыттыбыт быйыл сайыны быһа көрө сырыттыбыт хайдах үлэлииллэрин кэпси туохтуулларын оҥороллорун ол иһин олох муҥура оһох үөрэн хай турабыт. Открытая после реконструкции взлетно-посадочная полоса Якутска в аэропорту уже принимает воздушные суда. Рабочая длина обновленной полосы составляет 3 километра 250 метров. На ней также установили современное светосигнальное оборудование. Как отметили в Минтрансе Якутии, ввод полосы позволит уже в ближайшее время вернуться к ранее существовавшим маршрутам регулярных рейсов по всем направлениям. Бүлүү федеральнай суолталаах суолун 189 204 километрин, ол эбэтэр Горнай улууһун киинин Бэрдьигэстээҕи уонна Аһыма бөһүөлэгин ситимниир суол кэрчигэ толору оҥоһуллан аспаал бүрүөһүннэнэн үгүөрү үлэ түмүктэннэ. Бу водохранилищеттан барар этэ. Ол иһин була бу подтопляемая территория киирэр. Ону билигин үчүгэйдик суол үрдээтэ достаточно. Оннун билигин сылдьарга үчүгэй безопасный буолла. Ну, очень здорово, что такая полоса есть, конечно. Ничего, все хорошо, не такая уже она и ветреная, посадка была успешная, мягкая. Быйыл Амма улууһугар үс муоста арыллара былааннанар. Бу кэлэн турар сирбитигэр Хаттыкы диэн үрэҕи туоруур муоста арыллыаҕа. Бу үрэҕи туоруур муоста эргэрэн хаарбах туруктаахтарга киирсибитэ ыраатта. Онон бу күннэргэ Болугур уонна Амма Наахар олохтоохторун биир сүрүн кыһалҕалара быһаарыллан Хаттыкы уонна Хокур диэн үрэхтэри туоруур муосталар үөрүүлээх быһыыга арылыннылар. Бу муоста туруорсубуттара баһылык Степан Николаевич туруорсубута уонна нэһилиэк туруорсубута олоҕураатта. Бу улахан событие. Из Нерюнгри и обратно, как и прежде, воздушные суда будут летать по направлениям Владивосток, Иркутск, Хабаровск, Новосибирск, Москва и Якутск. Высоко оценили качество выполненных работ по масштабной реконструкции аэропорта и его первые пассажиры – руководитель Росавиации Александр Нерадько и глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев. На данный момент успешно завершен первый этап реконструкции, введена в эксплуатацию взлетно-посадочная полоса. Впереди реализация второй части проекта – завершение строительства нового здания аэропорта в 2022 году. Бу күнтэн ыла кумахтаах үрэҕи айанньыттар аны 24 миэтэрэ уһуннаах, 7 миэтэрэттэн ордук кэтиттээх, 60 тоннаҕыныы уйуктаах, саҥа тимир муостанан туоруур буолуохтара. Солоҕон нэһилиэгэр тыын суолталаах муоста мэһэйэ суох, көнө, ыраас буолуута сайдыы биир кэскилэ. Онтон солоҕоттор олус үөрэллэр уонна сылы төгүрүччү сырыы тохтоло суох тигинииригэр баҕараллар. Үлэлиирбитигэр, хамсыырбытыгар бу кыах биэриэҕин эмит бу муоста улахан суолталааҕын этэбит. Горнай улууһугар кэккэ сыллартан айан суолларыгар улахан болҕомто ууруллар. Дьэ, ити курдук биһиги быйылгы сыллаах үлэ түмүгүн бу аҕыйах кадрдарга көрөммүт кырдьык өрө көтөҕүллүөх тустаахпыт. Онуохаттан суол иис, транспорт салгын буоллун, ууннан буоллун, тимир суолунан буоллун, ити транспорт эйгэтигэр маннык үөрүүлээх түгэннэр үксээбиттэрин көрүөххэ үчүгэй. Дьэ, быйылгы сылга ылааҕы үлэҕит түмүгүттэн саамай улахан ситиһиибиттэн туга аттыы хатытыытча хас биирдии салааҕа тиэхэр чэ холобур суох хаһаайыстыбатыгар. Суох хаһаайыстыбатыгар Биһи былырыын уон өрбө сыл түмүгүнэн эмиэ 500-тэн таха километр ол үлэ киирбитэ. Быйыл эмиэ ол тохпутун түһэрбэтибит. Эмиэ 500 километр кэриҥэ ол киирэр. Почти барыта киирэн турар. Ол курдук ити куттала суох уонна качество алаах суоллар нас проегын чэрчитинэн Уопсайа 269 километр кэллэрдибит, ити этиллибитин курдук Илбэх Мытыйаана уопсайа 221 километр региональный суолу кэллэрдибит, уонна ити куорат иһигэр иһинээҕи уонна куорат таһынааҕы суол уопсайа 4 километр киирдэ. Ол таһынан ити федеральный Центр көмөтүнэн бу сыл иккис аҥаарыгар эбии үп көрөн көрүллэн 105 миллион өссө 10 километр эбии киллэрдибит уопсайа вот 210 кэриҥэ километр буолар. Уонна федеральный суолбут 110 километр, уонна 38 километр туох оройуон уонна нэһилиэк суоллара буолаллар. Ити Саха суолун фондатыттан эмиэ сыл аайы субсидия көрүллэр. Ол ол онон конкурс хамыыһыйа үлэтин түмүгүнэн үллэриллибит хаччыннан ити көрбүппүт курдук суолларбыт киирэннэр, суоллар эрэ буотах, муосталар уопсайа бу ити буруолу турар ааспыт нэдиэлэ бүтэһик муостаны ити кумахтаах горныга киллэрбиппит. Арыйдыгыт. Арыйдыбыт. Уопсайа 11 муоста онтон ремоннанан оҥоһуллан киирдэ. Алта муостата региональный суолга Ити элбэх ду аҕыйах ити алта элбэх бу. Бу иннинээҕи сылларга инник онтон пока что хайаабат тон киирбэт этэ. Бу күүстээх бу туохпут онтон национальный президеммит ыйааҕынан ити национальный проегынан уонна Ил Дархан хамаандатын үлэтинэн ити бара турар үлэ түмүгэ буолар буолла. Онтон биһи ону специалистар, үлэһиттэр курдук онну сыл-сорук уурунан онтукайбытын ситиһэрбитин үчүгэй улахан үөрүү буолар буолла. Оннотон дальше күүс-уох ылан үчүгэй санаа киирэн дальше үлэлии турар буоллахпыт. Онно Үлэ түмүгүн көрөн үөрэҕит. Оннук ба. Бары үөрэр буолла. Софья Алексеевна, айан суолугар дьэрэ. Айан суолугар быйыл сонуннаахпыт 100 автобус 100 сылга диэн, СССР 100 сылыгар диэн былаан бэйэбитигэр ууруммуппут. Онно билигин бу мероприятие киллэрин турабыт. Онтукабыт конкурспут буола турар. Конкурсунан юридическай лицоҕа биэрэбит субсидия. Онон автобустарбыт уларытыллыахтаахтар, модернизируйса гыныахтаахтар, современный кондиционердаах, газка үлэлиир автобус ылыахтаахпыт. Кэлэр бириэмэтэ апрель диэн туруоруммут бэйэбитигэр. Онно апрельга автобус кэлэрин кэтэһэбит. Конкурспут бу декабрь ыйга бүтэн туруохтаах. Онно өссө Ити Дьокуускайга буллаҕа дии автобус план. Оттон порядогынан ким баҕар биэрин сөп. Улуустар эмиэ Порядогынан автобуһунан таһар перевозчик биэрэн сөп заявка диэн. Холобура оскуолалар игинде? Ох, оскуолалар атын программанан олороллор. Очону кимнэх Именно маршрутный автобустар. Улус кеннери эми бааллар дьоллор. Улус кеннери бааллар, куорат да киэнэ баар, Ким баҕар биэрэн сөп, ограничение тоһуох. Аны конкурсный процедура билин хатору бүтүөхтээх. Кэтэһэбит. Онна техосмотрбытыгар быйыл хин подвижка буолла. Урут билэҕит гаилар көрөрүтүлэр. Техосмотр онтон чааһынай дьоннорго биэрбиттэрэ. Олох да көрбөт буола дьүттэрэ. Ото чааһынайдар били диагностическай картагын суруйар этилэр ди. Онтон билигин закоммут ча уларыйан хин күүһүрдэн аны автобустары гаины кытта көрөр буоллулар. Онна ити опасный груһугин таһар дьоннор эмиэ күүскэ көрөр буоллулар. Онна бары билэллэрэ буола Арктика диэки Такси дүөр биле тиийэр игин дьоннору да. Арктика өттүгэр биһи пункт суох деп пункт техосмотра диэн суох. Ол иһин КП дороги Арктики подведомственный бар тэрилтэбитигэр биэрэммит кини передвижной пункт диагностической линии диэн оҥостон билигин бу зимнигынан барыахтаах Арктика өттүгэр графигын иин барытын таһаарыахпыт сайппытыгар ханна хаһан тиийэрин. Василий Васильевич эһиэхэ дьэ биһиэхэ маннык бу халалартан барыларынааҕар хаҥа сала буллаҕа дии. Тимир суолу кэтэспиппит ыраатта, дьонтон эһиэхэ быйыл ити мин эмиэ поеһынан били Ил Дархан устуубутугар игин сылдьыспытым онно көрдөххүнэ олор билет суох буолар эбит дии. Хойуту купе барыта Тохсин купе диэн бутта. Купе плацкар. Купе плацкар барыта толору буолар эбит. Дьэ хайдах үллиитэ? Этерин курдук да тимир суола хаха эдэр транспорт буолар. Бу биһи Дьокуускай куоракка кэлбитэ 2011-ге историческое событие буолбута. Онно Россия президена Дмитрий Анатольевич Медведев бэйэтэ кэлэн Булатка Золотого звена түһэрбиттэрэ. Онтон ити хайдан 2013-ке вокзал аһыллыбыта, 2014-ке Нижний Бесяха временная эксплуатация аһыллыбыта. Онтон 2019 отайын хүбэһэтте күнүгэр биһи вот постоянная эксплуатация арбыппыт Нижний Беся пусковой комплекс пассажирскай онно аһыллыбыт ол жыл 2019-тан 2019-тан билигин сыл хонук пассажирдар тимир суолунан туһаналлара элбээн иһэр. Билиҥҥи күннээххэ сайын бу июнь ыйга 5 ыйын 15-гэр прямой сообщение арыйдыбыт. Владивосток куоракка, Хабаровскай куоракка, Иркутскай куоракка, Благовещенскай куоракка. Хаҕа олохтоохтору эрэ буотах Россия баартын олохтоохтору транспортный доступность үрдээтэҕэ дии. Эмиэ хааччах хуох буоллаҕа дии. Хааччах хуох, анараа өттүнэн Россия любой точката бэстээхтэн олорон ханнык баар куоракка тиийиэххэ иһин. Итиэн ыйытарын туран билет аҕайа хатан ылар диэҥҥэ ити хайын дьон отпуска бириэмэтэ дии. Отпуска бириэмэтэ оролун ити хайын биһи ити маҕан этэллэрин кудей реконструкция аэропорт Якутск буолбута аэропорт Нерюнгри буолбута реконструкция кэминэ дьон айанныырыгар ити конечно онно киһи элбэх бары барыахтарын баара самолетунан айан хааччахтаммыта ол иһин тимир суолга эрдэттэн былааннаммыт дьон эрдэ билиэт алан кэбиспиттэрэ онон биһи ону хайаабакка российская железная дорога кытта үлэлэһэн вагон кэпсэтэн вагон поездка эбии холбоон оннук хайаан бу күҥҥэ үлэлиэ сылдьабыт. Дьэ, ити тимир суолтуган эмиэ ыйытыылаах булаххатына көрөөччүлэрбит сүрүн иһэрин. Дьэ, биһи маннык хадьар бэрээдэгинэн бардыыппалаах. Дьэ, уопсай салааҕыттан буолбакка давай туохха ситиэх кириэххэ. Салаа, эйнэ салгын салаата. Дьэ, быйыл салгын салаата эмиэ хаһаҥытааҕар даҕаны олох буолбатах түгэннэр буоллулар. Кылгас кэм иһигэр аэропорт игин чөлүгэр түһүүтэ. Дьокуускай аэропортпут реконструкцияланна. Таһынан аэропорт Алекминск эмиэ улахан масштабная реконструкция барда. Нерюнгри аэропорт уонна Эһиил аэропорт Полярный буолуохтаах. Быйыл Жиганскай баар этэ. Онно 24 сылга диэри аҕыс аэропортпут масштабнай реконструкциялара бүтүөхтээх. Аҕыс аэропортка 24 сылга диэри, ну, согласно плана модернизации транспортной инфраструктуры диэн докуменынан. Онно билет туһунан буолла дии олох острый вопрос бут. Биһиэхэ элбэх баай дьон хуруйар, биһиэхэ да правительство да ту Ил Дархаҥҥа даҕаны бу билиэппит та хаһан түһэрий диэн. Самый сүрүн ыйытыы. Самый сүрүн вопроспут оннук, оннук диэтэххэ. Бии хайдах даҕаны бу билет гынатын икки төгүл түһэрин кэбиспиппит буоллаҕа дии. Оннук түһэрдэхпитинэ биһи авиакомпанияларбытын улахан убытакка онно туохха аҕалыахпытын вообще закрытие. Ото холобура эн самый очо ситиһиигит ити аэропорттар Аэропорттарбыт уонна быйыл бу хаҥа туох программа федеральная программа киирбитэ. Федеральная программа без возрастных ограничений для жителей Дальнего Востока диэн. Субсидированный билет. Субсидированный билетынан Ол урут хаһан да суох этэ, бу быйыллары федераллар киллэрбиттэрэ. Онно биһи республикабыттан алта маршрут киирбитэ, уопсайынан 20 маршрут бар этэ перечень документов тенге. Ол онно биһи Мирнайтан, Полярнайтан, Нерюнгриттан, Дьокуускайтан уопсайынан алта маршрут буолуохтаах этэ. Ол гынан баран ити Дьокуускай аэропортпут реконструкцияланан туох ити Якутск-Москва, Якутск-Санкт-Петербург субсидията октябрь бүтүүтүгэр хаҥа түспүтэ. Ол иһин дьоннор, конечно, улаханнык туһаммакка хаалбыттара. Ол гынан эрээри эһиилги сылга, 22 сылга бу программа үлэлиэ. Отбор, билигин Росавиация отбора буола турар. И компанияларбыт заявкаларын барытын ыыппыттара. Вовремя в срок диэбит курдук. Онно ол түмүгүн бу неделя биллиэхтээх. Александр Федоровна, ити халгыннан транспортга усанан ити элбэх көрөөччүлэртэн да киириэҕэ уонна ити субсидированный билет туһунан эмиэ сиһили хорутуохпут буолла дии. Дьэрэ Семен Николаевич, уу транспорыгар самый сүрүн ситимтин туга тиэҥити? Онтон бастакынан биһи туохпутун оҕордубут навигациябытыгар бу хоту улуустарга уонна бу чох таһаҕас тиэйин задачатын толордубут. Биһи хаттан этэргэ ыла быйыл баһаар да баар этэ, буруо да баар этэ, уубут да түспүтэ бу Колымааҕа, Янаҕа уонна атын хоту бу морской участоктар ыарахан условиялар этэ. Гаман бу задача бу күннээхэ полностью тулан турар. Бу күннээхэ оттон бүтэһик рейсэтин бу Жытай Төхтүр маршруткатын ледоколбут уһатыллан үлэлээн бу уже үлэтин тохтотто бүгүҥҥү бэсиэнэй рейсэтин оҥордо. Хаҥа дии. Хаҥардыы тоҕо таха бу уһуннук тула причината диэн этэр булаха кислород, медицинскэй кислороду таһаннар оттон бу речниктэр эмиэ бэйэлэрин үлэлэрин оҥордулар. Ону таһынан оттон элбэх үлэ бу паромный переправабытыгар именно модернизациябытыгар бу благоустройство территориятын Якутскай бэстээх өттүн үчүгүйдүк оҕордубут диэхпин биһиги накопительбыт иһин уже блин уже били турар блин уже дальше хайдааһыныгар уже электронный платежитын биэрикке оҕорру тукуйдааһыныгар таныскалга уже киллэриэхтээхпит блин бу города кытта накопитель игин накопитель тугар ону таһынан бу телевизорга көрдөрөр Валдай 45 диэн икки судноны ылан турардаахпыт бу Машпромлизинг льготный лизингинэн чэпчэки сыаналаах лизингинэн буотлаһан перевозчикпыт атлаһан оттон бу эмиэ этэргэ транспорт связанныйгар бу Якутская Өлүөхүмэ линия үлэлээтибит. Өлүөхүмэ реконструкция эмиэ оттон бу именно пассажиропоток ону таһынан өссө ыһыах олоҥхо ыһыаҕа буолбута ол иһин элбэх пассажиропоток баар буолан бу линияттан баар буолла диэн хайыахха сөп. Ону таһынан буолла биһиэхэ Ата тугун көрдөрдөҕө дии наадалааҕын, көдьүүстээҕин. Бу судноттан уруккулары кытта тэҥниир буолха биһиэхэ оттон пассажирскай флоппут бэйэтэ сүүрбэһиттес судно бар. Ону барытын оттон, конечно, барыта эргэ состояниета мөттөөх, оттон бу уже инвалидность дьон таһар, ограничение дьон таһарга игин барыта саҥа туох время ирдэбилинэн оһоллубут судно буолла. Ону таһынан өссө биһиэхэ оттон улахан үлэттэн Жатайбытыгар бара турар. Жатайская судоверфь бу федеральный эмиэ проектаахпыт. Эмиэ тутууттан халхана турар. Бүгүннээхтэн 34% примерно уже тутуу дострой готовнаһа бар. Билин бу Минпромторга кытта дальше икки сылгалы бүтэрэргэ задача турар. Аран көс. Ити биир самый сүрүннэриттэн көрдөхпүтүнэ буллаҕа дии. Ото бу биир сыллаах үлэ былааны буллаҕа дии. Ити биир сыл иһигэр бачча элбэх үлэ ситиһиллэр буоллаҕына, ол аата холобура аны уонча сылга биһи олохто сол кыһаҕатын олу билиэхэ транспорт генен онохоттон туох эмит маннык туох бар да саха киһитэ ханаатын курдук бу туохха тиийиэхтээхпитин көрдөрөр хас эрэ сыл иһигэр биһи маннык буолуктаахпыт диэн уопсай былаан бар да республикатааҕы былаан дойдугин буолбакка республикатааҕы былаан. Республикатааҕы былаан бар. ПКРТИ диэн ото кылгатан иник ааттыыбыт. Улахан докумуон оҥоһулла сылдьар. Билигин согласование бара турар. Министерстволары, ведомстволары кытта, уонна правительство структураларын кытта. Аха, ити докумеммыт таҕыстаҕына уонна биһиэхэҕэ сүрүн улахан тосхолбут буолар бу государственная программа. бар. Аха, Саха сирин транспорт комплексын сайдыытын 2020 2024 сылларга диэн. Бу программа быһыытынан үбүлээһин көрүллэр государственный бюджеттан, республика бюджетыттан холобура быйылгы сылга 15 миллиардтан тахса үп көрүллэр эбит буоллаҕына, эһиилги сылбытыгар 2022 сылга 13 аҥар миллиард кэриҥэ үп уже көрүллэн турар саҥа законҥа. Саҥа законҥа. Ити уопсайынан бу транспорт бары эйгэтин хабарга. Бары эйгэтин хабар. Ити иһиттэн улахан долята сол хаһаайыстыбатыгар ананар. Холобура 15 миллиардтан холобура 11 миллиардта сол хаһаайыстыбатын хааччыйыыга барар. Онно салгын транспоргар элбэх үп көрүллэр. Ити Ньургустана Федоровна этин аһарда субсидиялааһын диэн. Нэһилиэнньэ нэһилиэнньэ льготалаах араҥатын субсидиялааһын программата диэн үлэлии турар билигин. Уонна саҥа механизм оҥордубут, оҥоро сылдьабыт. Ол механизм туһунан Ньургустана Федоровна өссө сиһилии эбэн кэпсиэҕэ. Хайдах былааннаахтык көрбүппүтүн. Уонна эбии этиилэри киллэрдибит. Российская Федерация биһиэхэ көмө оҥороругар, софинансирование оҥороругар Госдума депутатыгар Галина Иннокентьевна Данчикова аатыгар суругунан этиилэри суруйан киллэрдибит, ыттыбыт. Онно ити государственный программабыт өссө уларыйар, тэлэрийэр, эбии мероприятиялар, эбии саҥа хайысхалар бар буоллулар. Ити энтер суммаҕа барыта чахас бидди улуус нэһилиэккэ барыта киирэн турбула диэди. Эбитер инне эмиэ маннык түһүмэхтеринен барыт. Вот эти уопсай сумма, уопсай үбүлээһин ити ити тыырыллар барыта. Аха. Иные межбюджетный трансферты диэн бар холобура тиһигэр. Улуустарга, нэһилиэктерге барар суммалар. Онна Оны уопсай хас биирдии ити улахан программа иһигэр транспорт салаатын аайы бэйэтэ подпрограммалардаах. Холобура салгын транспорт туспа подпрограмма, уу уу транспорт туспа подпрограмма, чети курдук суол хаһаайыстыбата туспа подпрограмма диэн. Ити хас сылга диэри диэтиҥ уопсайынан ити хас барыта итинник тутуллара хас сыл бэриллэрий? Сүрбэт түөткэ диэри. Сүрбэттэн сүрбэт түөткэ дылы. Иччө икки икки сыл иһигэр диэн. Мин бу Сүрбэ, сүрбэ биир, сүрбэ икки, сүрбэ үс, сүрбэ түөрт. Коллегабын эбэм биремите бу бу биэхэ стратегия бу дойду президента уже Россия кене бар буолла. Биэхэ бэйэбитигэр булааны стратегический докумеммит 32 сыллаах эми республика кене социально-экономическое развитие кене бар. Бион сыл на перспективу диэн. Онно биэхэ булааны основной документтар бутэ барыта уже хурулла олорор ким тугу хуруктаа, хайдах перспектива хайдара, в том числе бу не только транспортная, минерально-сырьевой базабытын и так далее бул барыта с учетом, например, уже Колымаҕа ду, Индигиркаҕа ду, Янаҕа ду барыта зымы тун холбонуллан турар. Улиен тун этэргэ улахан перспектива дии булахаттан стратегия бар. Онтон бу 200 сылга дии булаха биһиэхаттан госпрограмма тур, оннотон ол инструменттер бутер баалар була. Улиен тун хас бары направление ким тугу маннык гынахтаатон уһун бөлдьөхтөөх срокка биһиэттэн бары туу ханна билиэхтээхпитин барыта примерно тун биллилэн бэргэгитиллэн турар. Ити холобура кэпсиибитир эппиккит хас биирдии киһи ханна даҕан хааччахтааны оһох масына олорду даҕаны Россия хайа баҕарар сиригэр точкатыгар тиийиэхтээх диэн дии. Итиннэ буллаҕына төгүрүк сыл ичи күүстээх үлэлээһин хааччахтааһын хааччылыылаах тупсуохтаах диэн эттибит. Онуоха сыллата итиннэ биһи чугаһаан иһэбит ту эбэтэр бу саҥа хайдыыларга хөптүбэһиннэриммит хайдары бытаарыы эмиэ бар булун сөп ту. Ити үлэҕэ киириилэригэр саҥа сайдыы сайдыы түргэнник кэм ирдэбилинэн сөпкө хайдан иһэбит да диэн оччоҕуна. Хайда эбэн иһэххэ. Оннук бөҕө буоллаҕа диэбит. Потом баран оннук, конечно, вопрос один финансирование буолубут да. Сен оча биһи хаалыты хоһ регионна кисри кире битер ыраахпытынан туора бар. Наһаа бүтэһик ботахпыт хин ортотугар им бар буолла, конечно, Москва ген Питер ген курдук куораттарга тиийэрбит өссө кыратык, но мин ханаабар республикабыт хин үчүгэй местаҕа сылдьар бу регионнар ыккардыларгар барыта хин оҥоһуллан хайаан хуолбут оҥоһуллан иһэр көрөҕүт ти куораппыт урут 10 сыланнараат түгэр хайдаҕа билигин хайдаҕын эти региональный суолларбыт нам умнас деген умнас улаханааҥҥа диэри тиийэр аспал суола дии. Билигин, например, Покровскайга диэри түргэн баайтык тиийэҕин. Төрдөн им биир чааһынан уже Покровскайга урут олох суола ардьанан хайаан. Оччоҕуна иһин биһиги ити кэм сайдыы бириэмэтин хөптүбэһиннэрэммит баран иһэбит диэн этиэххэ сөп дии. Аны туран буллаҕына былырыын Ил Дархан бу анал этиитигэр, туһайан этиитигэр биир бастакынан Өлүөнэ муостатыгар эмиэ болҕомтону уурбута дии. Уонна билигин даҕаны хаһан даҕаны болҕомтоттон тахсыбат. Билигин холобура хайдах туох үлэ баран турар ким интине этиэн сөбүй? Мин эппит. Өлүөнэ муостатын Өлүөнэ турur Ол хаһайыстыбатын объега болар ула Өлүөнэ муостата. Ол тон ити этиллибитин курдук бастакы этаба бу хыл муус устарыгар подготовка строительной площадки диэн первый этап проекта госэкспертизы апрельга тахан турар. Ону бу хыл устататтан хааскыттан хаалаан хайын устата билигин дааны бэлэмнэнии үлэтэ ыытылла турар. Подготовка строительной площадки. Подготовка строительной площадки, устройство газовых сетей, перенос газовых сетей, электросетей. Ол үлэтэ карагалаан бара турар, тохтообот. Дальше эми эми тон инен келен тохтообоппут, билигин иккис этабын экспертизатын оҥоһулла сылдьар. Лена мостатын кене. Онтукайбыт бу экспертиза бу бу ахсынньы ый бүтүүтэ киирэр кэтэһэбит, онтон дальше эмиэ үлэни салхан бара турабыт. Тон Лена мостатын эттэххинэ кылгастык оннук буолар. Ото билигин эти Айсен Сергеевич РИА Новости интервью берди ди. Бу элин уһук илин сайдыытыгар стратегическай суолталаах объект бу мосты болар, онон хаян даҕаны тутуллар диэн бигэргэтте. Оччоҕуна билигин туох үлэ бара турар? Биһиги олохтоохторбут хас биирдии киһи хим биир бу мостанан баҕар айаннаабатар даҕаны хим бир кетер. Ол бүлүү эҥэрдэригэр улахан аны туох булар эри бу моста билигин ханнык таһымҥа кэлэн турар диэн интириэһиргии буолуохтаахтар. Моста кene. Ото теппетим курдук проегын иккис этабын экспертизатын бара турар. Конкретно ол уже тутуу үлэтэ хаалынахта ол кэнниттэн. Отон ол экспертизаға кириэхтээх, госэкспертиза уже бу бүтүтэ. Тон тукайбыт эмиэ экспертиза онна дааны уже дигинен өлөбүт саалынахтаах диэммин. Очоҕононно билигин тугу даҕаны били тутан акылааты түһэрэн диэби курдук үлэ хау. Оттон хохан бастан экспертизаттан тахана. Аны бу элбэх киһини эмиэ долгутар субсидированный билети чөссө түгөлетен хардыбытти тине шүдү билеген эмиэ элжеретен берекка субсидированный билети холугура туханыган билеген биһиги өссө кетеһэбит те бетеритинен бүттү бүттү. Быйыл быйыл ото быйыл бу түөт программа бут саҕаланан бара турар. Урут программалар буолла ди. Ол эппитим курдук икки федеральный бюджеттан, онно икки программа биһи республиканский бюджеттан ди. Ол кынан баран бир программа бут ити хотугу улуустарга көтөр программа бут 14 хотугу улуус маршрут районный центрдергер. Онно квота бут 200 эрэ квота көрүллэр этэ. Бир, ну, в одну сторону полета денди. Бир рейска. Бир рейска, ол наха билден дер олақ боллаға ди. Онна ограничениялар қата апрельтен октябрьге дери. Онна хүрбе үстеригер. Онда састыр хүрбе үстеригер, онна бехин бес из свыше 55 лет. Олеген қайдақ кына буттен, қайдақ хотугулустары поддерж, особенно кинлерик боллаға ди, поддержкалыққа гана билетин чепчетекка ден баран, то хаңа подходтар келдер правительствоға. Олаты 13 эме маршруты, 13 улугу қаларды бут, 14 маршрут болар. Эме хотугулус. Эти Усть-Янская бытыгар бияха икки тоқ населенный пункт бар депутатский, он Усть-Куйга регулярный перевозкалар оңоллалар. Оле 14 маршрут болан қалар. Ол онно ол программа бут, правительство ол келлерин өйө өйөбүлүн булбуппут. Ил Дархаммыттан эмиэ өйөөбүтэ. Финансирование көрүлүннэ. Ол иһин эһиилгиттэн уже без возрастных ограничений диэн буолуохтаах. Именно теоретическай улуус олохтоохторугар пропискалаах буолуохтаахтар. Онно командировочнайдар иин туһамматтар. Бюджет, бюджетный работник, это командировка барар дьоннор. Чисто для населения арктических улусов тем Өдөбөтүм ол ата бюджетный үлэһиттеригэр ити көрүлүдэ. О, бюджетный наоборот үлэһиттер кинилер командировкаҕа баралларгар ол программанан туһамматтар. Очо көннөрү үлэһит буолбатах да дьон Да, олохтоохтору, улус олохтоохтору пропискалаах болохтаахтар ирдэбилэ диэн билет атыылаһалларыгар диэн. Хотуһуттан төрүттээх гына Дьокуускайга пропискалаах буолан кини туһаммат. Ох, туһаммат уже. Хотугу улуустары пропискалаах болохтаах. Ол программабыт круглогодично үлэлиэхтээх. Онно оннук квота диэн буолар для всех. Ити эми хаҥа хүүрэн курдук. Ити олох хаҥа хүүрэн, онно то финансированиетын иин улаатыннардылар. Оттон кинилер ол онраттан Дьокуускайга көтөн кэлэллэр эрдүү эбэтэр туда обратно боллаҕа. Якутск тахчаны итахатыбын бу республика иһигэр көтөллөрү көрдүү эбэтэр кинилер Россия хайа бар муну көтөхтөрүн сөп. Республика иһигэр аха онно бээлерин улустарыттан бээлерин же районный центрдаргар диэри холобура хара улах олохтооҕо кини Булунскай улууска олорор олох ну киһи буллаа дии Булунскай улууска олорор киһи кини Якутск Тикси Якутск маршрутунан туһунан хөп ити субсидированный билетин Чукурдаахха олорор киһи ити Якутск Тикси уже көппөт атаан итинник адресно диэн буолбута кырдьык ол олохтоох дьон туһаналларын курдук. Аты дьигинен ити эмиэ ити да баһаам диэн курдук, хагалааһын курдук буолан сөп буолла буоллаҕа дии. Онно вообще общая потребность диэн по всем местным регулярным перевозкам диэн дии 34 регулярный маршруттаахпыт билигин биһиги. Ол онно потребностьпыт 3,8 миллиард, 3,8 миллиардов на самом деле. Улахан сумма. Улахан сумма. Ол сумманы бу быйыл Минтранс эмиэ хаҥа проект киллэрдэ. Үлэлээбиппит олох быдан ыраатта. Онча сыл буолла итиник программаны киллэрээрибит. Ону билигин, конечно, в виде проекта бар. Ону наһаа эрэллээхпит эһиилгиттэн ити программа эмиэ үлэлиэ диэн. Оччоҕуна ол хотугар улуустар буолбакка, улуус, республика улуустарын дьонун бары қабыллыахтаахтар ол программаны субсидированный. Ити тоҕо наһаа өр үлэлэнэри тоҕо эбэтэр быйыл кэлэн тоҕо кыаллыннары ити туох эрэ туохтаах туу төрүттээх туу. Ото тус бэйэм маннык диэн санаалаахпын, конечно. Биһи руководствобут эмиэ эдэр министерствобут кэнэди. Кинилэр эмиэ биһитин аһа үйүллэр, биһи киллэрбит предложенияларбытын иһин аһа хайыллар эбит. Онно биэлэри инициативнай баҕайылар. Ол иһин биһи да хадыр үөрэ-көтө эмиэ предложение киллэрбит. Урут да киллэрэрдибит, гынан баран быйыл особенно Хадера түмүктээх курдук түмүктээх курдук көстөн таҕыста. Ото ити Уһук Илин региоҥҥа пропискалаахтарга диэн эмиэ туох баар этэ били субсидия ити сыл бүтүүтэ кэллэ диэтибит алтынньыга кэлбитэ. Дойду хайа дойду үрдүнэн дойду иһигэр көтөбүн диэн. Дойду иһигэр Москва, Москва, ну Санкт-Петербург куоракка бар. Ол аха без возрастных ограничений. Ити хада буолар эһиил? Эһиил итинник же буолар. Ити программа алта маршруппут все-таки кириэхтээх. Оннук курдук Мирный Москва, Полярный Москва, Нерюнгри Москва, Мирный Санкт-Петербург, Якутск Москва, Якутск Санкт-Петербург. Ото билигин отбор буола турар ол как раз ол субсидия көрүллэригэр хүрбэки сылга. Билигин Росавиация отбор буола турар. Эмиэ бүтүүтэ дуо эбэтэр? Ох, уже январьтан. Билет кыахтаах. Сыл саҥатыттан. Сыл саҥатыттан аха. Уонна сыл эргиччи буолуохтаах ол субсидия. Аны туран буллаҕына, чэ авиацияны салҕаан иһэр быһалаах араха ди хадер маннык бидди-бидди бардыы буола. Эми оттон эбен сабан биэрим билэрдээх буоллаххытына ди. Аны дьоҕус авиация диэн эми бу ааспыкка бу илэрэ күн биһи туризм эгитир кэпсэпипписеп. Холобура атын дойдуларга тэҥнээн көрдөххө дьоҕус авиация күскэ хайдыбыт буолан туризм эми күскэ хайдан турар диэн. Онно хөптереммит холобура бу биһиги республика битиэр дьоҕус авиация диэн эми күскэ ити ытыытык турар буллаҕа дии. Хына да түһүөтэ диэн этэллэр уонна туохтан харгысынан турарый биир үксүн бу дьоҕус авиация хайдыта? Малай авиациялар вообще туох сертификат эксплуатанта диэн ылыахтаахтар. Кинилэр ити бу Росавиация баралла. Бия территориальный орган бар дии Росавиация диэн. Эми куоракка, Якутскай куоракка. Онно баран руководство по эксплуатации полетов че Бэйэлэрэ экипажтаах буолуохтаахтар, штат сотрудников, ирдэбиллэрдээхтэр бэйэлэрэ оннук. Авиакомпания тэриллэригэр уонна самолеттаах буолуохтаахтар бэйэлэрэ либо экипажтарын ну, наемный экипаж ылыахтарын сөп, самолеттарын да эмиэ арендаалыахтарын сөп. Расходтаах оҕус. Расходтаах оҕус. Иһин бирчэ сайдыы диһаны биһими. Пока билигин биир оннук сертифицированный эксплуатанна. Биир эрэ тэрилтэ бар. Пока биир эрэ тэрилтэ бар. Эбин бири хайыпта бу. Бу дойдутугар правила перевозки пассажиров атын дойдуларга татаннята олох биһиги күскө турар. Безопасность пассажирская перевозка именно оны күскө барыхтаах тем. Например, бу маломерный суднолар лицензиялары эме этергалы перевозчик хүрбөччө документ, мутучча документ. Плюс служба безопасности бәтер бар буохтаах, отдельный маннык безопасник киһилээх буохтаах. Ол требование бартаттан этергалы перевозчикка расход болар. Ол например, бу уже бу быйыл бу восход диэн тэрилтэттэн бэйэтэ эмиэттэн ол ирдэбили бартын хайаан толорон онтон ылла. Онтон кыра-кырата кэмиэтэн перевозчиктар эмиэттэн бар буолуохтара. Ган баран именно бэйэтэ маннык бэйэн нуждааҕар атаһар уонна маннык атын услуга оҥорор диэн эмиэ туспа-туспа олордулар. Ол иһин требованиялар оннуктар. А так сыала мала бессе тунан каси булухаттын бу аныскы хыллааҕы этун эмиэ площадкаларгытын ремонтуга эмиэ бюджетка хачы көрүллэн тураллар. Хачы көрүллэн. 5 миллион ол иһин балаттан этэргэ кыра кыратык маннык поэтапына хайдан иһиэхтээх диэн. Ол аты булана государство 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 именно бу взлетной площадкалары приведение соответствиями бу уота бар болара, туга бар болара. Именно бу самолеттар, вертолеттар келен түһэллери аналлаах диэн хэп болар диэн сан заданияларга ремонтер, ЧС, ПСР, тушение лесных пожаров, туох бар, туох приемкалыха хэптээх диэн оҕорун берилер муниципалитеттарга кыракый субсидия көрүллэр. Егор Васильевич, эти сокуон быһыытынан төһө толору хатчыллан турар бу жоҕус авиация хайдыты биһи дойдубутугар? Россия үрдүнэн федеральное авиационное правило диэн бар. Сүрүн сокуон. Ото сокуон курдук. Эбэһэт булгуччу тутуһуллуохтаах. Ол быһыытынан ирдэбилин быһыытынан ити үбүлээһининэн туһанар тэрилтэ эбэһэт авиакомпания диэн статустаах булуохтаах. Оччоҕун эрэ киниэхэ холбору үбүлэһэн көрүллүөхтээх. Аны туран биһиги бу тэрилтэлэрбит саҥа дьоҕус авиация тэрилтэлэрэ буола сатыыр саҥа тэриллэ сатыыр тэрилтэлэрбит биллэн туран авиакомпания диэн статус ыла иликтэр. Сөп, аны туран ити компаниялар үс самолеттаах булуохтаахтар. Федеральный авиационный правилаларга суруллааччылар. Эбиһэт үс самолет бар булуохтаах. Онна кинилэргэ туох даҕаны скидка да льгота да туһунан онно суруллубатах. То есть аэропорт, аэропортовый сбор диэн ылар. Хас бирдии взлет посадка ай авиакомпания онно элбэх сууманы төлүүр. Самолет маркатыттан ыйааһыныттан тутулуктаах. Очону бу биһи боростуй дьон дөйөппүтүнэн жоҕус авиация хаччы көрүллүбэт, тоҕо диэтэхэ биир эрэ тэрилтэ бар. Атын тэрилтэлэр кыайан киирбэттэр, ирдэбили тутуспаттар диэн. Биир эрэ. Гамак перспективное направление. Отто ол гынан баран киирэхтэрин сөптөө дьон бааллар, ити ирдэбили бартан тутуһар булахтарына диэн булла. Ди быһачыттахха. Сөп көрөччө бар диэтилер эфирге тахарыахха истэбит. Аха, эрен кэлэрин төрдүнүкэ тутаҕас тоҕуһун сетте быстан халла диэн буолла. Аха, аны дьэ бу аэропорду улуу битрен күрү хатоо дьылаха бу улахан салаа буллаҕа ди. Аны туран буллаҕына ити улахан аэропортпут Дьокуускай куорат аэропорда чөлүгэр түһэн, оҥоһуллан, өрөмүөннэнэн хас эмэ сыллаах үлэ кэнниттэн диэн буллаҕа ди. Өрөмүөн түргэнник барда. Улахан самолеттар кэллэр буоллар. Аха, Аэрофлот холуо төннүннэ диэбит курдук ки, биир бэйэм ити улахан самолетунан ытан ырайыннаабытым диэбит курдук киһи барааччы аҕыйах буолан. Дьэ итиннэ биһиги бэйэбит олохтоох компанияларбытыгар ити охсууну оҥоруу уһуга да. Холобур Якутия авиакомпания. Онтон туох дьаһаныбыт биһи билигин биэс компания көтөрдүй Москваҕа диэри. Билеттарын Ыалы биэс буолбут да? Ыалы биэс буолбут. Ахан билет ыната эмиэ араас-араас устанавливает авиакомпаниялар. Билет ыната ол условия тарифа диэн бар. Орох билеттер возвратныйдар, орохтор не безвозвратные бит, орохтор багажтаахтар. Оннук, оннук. Орох аха билеттер безбагажные, онтон хына эмиэ хайыр уларыйар. Онно здоровая конкуренция баара үчүгэй буоллаҕа дибит, иһин бир нэһилиэнньэҕэ, допустим. Бу бүгүн Киһи бэйэтэ талар буолар. Киһи бэйэтэ талар, аха. Билигин, допустим, бу декабрьга ди 14 тыһыынчаттан чэ 34 тыһыынчаҕа диэри билет ылынта. Бу бес компанияҕа. Оттон конкуренция бар буолар билет сыаната түһүөн сөп? Билет сыаната биллэн турар түһэр буолааччы. Түһэрэллэр оннук. Улахан компания Аэрофлот, Сибиир игин иһин бир түһэрэллэр. Бу кыһыҥҥы периодка билет сыаната то ежегодно традиционно иһин бир түһэр. Кыра пассажир, пассажиропоток низкий буолан. Таһайын, таһайын, конечно, үрдүүр кыратык билет сыаната. Сапаттан атын улуустарга бар аэропорттарга өрөмүөн үлэтэ барар да. Холобур, хоту улуустар аэропорттарыгар Улууска ха быйыл бу кыһалҕалаах оҕус этэ. Черскэй аэропордун аха туга реконструкцията буолу турар. Ол онно дьоннор транспортная изоляция хаалларымаары полярная авиалиния стыковочный рейс оҥорооччулар. Среднеколымскайга диэри самолетынан илдьэллэр. Среднеколымскайтан уже вертолетунан стыковочный рейс оҥороллор. Онно ол билет субсидияланар, ол иһин олохтоох нэһилиэнньэ маннык билетын төлөппөт. Төһө ол билет пересадкалаах Пересадкалаан да буоллар им бир хайыр. Сөп. Дьэрэ көрөөччү бар диэтилэр. Дьи, эфиргэ таһарыаххар истэбит үтүө киһэнэн. Алло, доролор. Дорообо, ха, истэбит. Би уонна бу Уус-Алдан тэрийэбит. Это маннык вопроска хайаары. Биһигинэн эрдэр ити Лена өрүһү туорукпутугар күһүн саас аайы диэби курдук алдьаҕай проблемаланабыт. Аны буоллаҕына ити аҕыйах километри, аҕыйах бириэмэ устаарыбыт ыарахан баһыынаҕа устабыт дии Билигин соҕурууга Москванан иин баралларыгар даҕаны сыананы тэннээн көрдөхпүтүнэ ыарахан баҕай дии саныыбыт. Тоҕо онтон иннэ тэрилтэлэр ылынаннар, бэйэлэрин сыананы тутаннар үлэлээбэттэрий. Уонна иккис боппуруоһум диэн бу Төҥүлү уонна Бороҕон суола хаһан бүтүөхтээҕий уонна туох суол буолуохтааҕый диэн. Сөп, махтал аха. Маннык көрөөччүлэр ыйытыылары киирэр билигин сөп. Ол иһин кылгас кылгастык этиэххэ бу туохха паром опсаны ити өрүһү туораһын. Онтон вопрос өйдөнөр. Маннык туох диэн араарыахха пассажирскай перевозка уонна бу дьону таһар перевозка уонна бу грузовой перевозка диэн араарыахха Например, парому хайын навигация кэмигэр оттон би именно навигация кэмигэр диэн госкомсиянан регулируемый тариф. Ол иһин, например, паром грузовой перевозката бу паром үлэтигэр барыта регулируйса болар. Ол иһин тариф, оттон сайыҥҥы тариф оттон бары бэйэт диэн үчүгүйдүк билэҕит. Онтон бу межсезонный диэн күһүҥҥү тариф диэн отдельно эмиэ бу именно навигацияттан тахсаннар маннык үлэлииллэр эмиэ оттон регулируемый где-то балтараа түөтэн бырыһыан оттон сайыҥҥы тарифтан үрдүүр. Онтон бу кыһыҥҥы грузовой перевозка именно булуорпа киэнэнитэр булаха биһиэнэ оттон регулируемый тариф буотах. Манна буоллаҕына перевозчик бэйэтэ оттон затрататын именно бу флот, ледокол үлэлиирин хайаан ааҕан турар ол расходтар барыта киирэннэр бу оттон туох диэххэ эбит тариф регулируемый буотах. Ол иһин бу перевозчик грузовой курдук оҕорор перевозкатын именно бу тарифа буолар. Например, массыыналы этэр буоллахха алта тыһыынчаттан аҕыс тыһыынча, 10 тыһыынча курдук буолар. Оттон если маннык по весу көрөр буоллахха грузовой массыына оттон 105 тыһыынча болар буолар. Арааран да көрдөххө оттон именно пассажирский ари кыратык относительно чэпчэки курдук буолан тахсар. Именно маннык кыра массыыналарга диэби курдук улахан массыыналарга оттон это, конечно, ыарахан оҕус буолар. Онтон подушкалары ылар буоллахпа биһиэхэ оттон подушкалар эмиэ оттон биһиэхэ тос законунан эмиэ регулируйса гыммат. Манна буолар этэргэ противоречивый бай маннык туох диэхэ закон бар. Ол булаан оттон этэргэ бу именно конкуренция буолуохтаах диэн. Ол иһин оттон биһи направление диэн үлэлээһин оттон эмиэ бу авиа сообщение курдук эмиэ конкуренция элбэх перевозчик бар буолар оттон бу линия оттон эрэ быһаара диэн туохтаах. Ол ата буллаҕына кинилэр хас биирдии туох перевозчиктар ити чааһынайдар бэйэлэрин тарифтарын оҥороллор. Например, бу ону хайыр гына бу Лен Транс диэн ЖДА биир тэрилтэтэ үлэлиир эмиэ бес подушкалаах, икки аэроботтаах, ону таһынан Лентурфлот үс эмиэ улахан Нептун 20 диэн судно воздушная подушка атлаһан эмиэ оттон үлэҕэ межсезонье үлэлиэхтээх гынан баран бу күһүҥҥэ тохтообуттара эрдэ тоҕо кинилэр оттон кыракый ремоннара там. Вот эти короче итер государство бэйтен тини ылан тыынатын. Государство именно бу подушка оттон Ленатурфлоту оттон дальше оттон хайыннарга оннуттан подушка именно пассажирский перевозкаларга оттон оннук конкуренциянан хайыннарых бутен оннук задачалаахпыт. Оннук сорук бар. Сөп, аны дьэ суолга Бороҕон уонна Төҥүлү. Бороҕон холун эттэххинэ быйыл ити 220 километртан былаан быһыытынан 5 километр киирэхтээтэ, аны 15 километр бытыар тохпут заказчик кытта контракт түһэрсибит подрядчикпыт кыайан тугун үлэтин толорбоххон тукайбыт сыл аҥаарыгар тохтообута үлэтин онтукайбытын эһиги көрбүт. Онтон хылтан хылаайы ити быйыл 220 километр уопсай киирбит буоллаҕына, онтон Бороҕоҥҥо ити 10 километр. Онно эһилгигэ эмиэ онтон кыратоһо 200 былаан быһыытынан 217 километр уопсайа. Онно Бороҕоҥҥо эмиэ Бороҕон суолга эмиэ үлэ ыытыллыахтаах. Ол 15 километрбытын киллэриэхтээхпит, онон сиэби 5 километр. Эмиэ иһин биир сыл аайы үлэ бара турар. Ону туох диэн хайдах ити подрядчик инник үлэни ортотуттан быраҕан барар буоллаҕына. Хо, быраҕар диэн буотах. Кини бэйэтэ баҕатынан бырахпатах, просто кайбатах. Тугар аһатамматах, хайаабатах буолан оннук буолан хаалбыта. А так үлэ иһин биир хоол өттүгэр ити Бороҕон, Мөрү өттүгэр үлэ иһин биир бара турар сылай былааҥҥа баар. Туох приведение в нормативное состояние диэн ити кутталоох уонна хаачыстыбалаах суол у нас проегынан ити Уус Алдан өттүгэр ити Мүрү, Бороҕон хооллорго үлэ бара турар. Оттон кыаллыбатах өттө өссө ханна барый? Оччоҕуна ити иккардыгар бар буллаҕына. Оо, барыта кыаллан турар. Кыаллыбатах өттө диэн ити быйылгы объекпыт ити нас проегынан ити биир эрэ буолар. Биир оннугар буллун диэххэ. Өссө биирдэ көрөччү бар диэххэ, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Аһай, дробо. Дробо. Истэбит. Баһалыста ыйытыгын. Уже истэбит. Истэбит. Аха, телевизоргын истимэ, телефонунан иһит. Телефонунан иһит, телевизор хойутаан кэлиэҕэ. Мин ыйытыы биэрэбин ити салгын авиация транспорын министерствотын сүрүн диспетчерэ Ньургустаана Семеноваҕа. Вот ити субсидированнай билсиһэхэ туоха 13 артист улуустарбытыгар тоҕо Саха Республикатыгар биһиэхэ кыһыҥҥы кэмҥэ саатар түөрт дьыл сыл түөрт дьылын кэмигэр кыһыҥҥы кэмҥэ биһиэхэ көрүллүбэт ити 14 туох артист улуустарбытыгар 13 итиннэ вот ити Ньургустаана эппити үчүгэй холобур ити саас ограничение туох диэн ол громадка тоҕо биһи оҕолорбут кэлэннэр бу Саха Республикатын киинигэр кэлэннэр 5-6 сыл үрдүк үөрэххэ үөрэнэллэр дии. Итиннэ кинилэргэ туох учуонай пропискалара суох буоллаҕына хайдах прописка боппуруоһугар пропискалара суох буоллаҕына бу кыһыҥҥы семестрдэригэр каникулларыгар баран кэлиэхтэрин баҕараллар хайыылар буоллар онно көрдөрбөттүй прописка боппуруоһа оҕолорго студеннарга эмиэ туох оҕус буолуон наада диэн этилин этилээхпин уонна ити бэйэм санаабар буоллаҕына суол сырыы туган тубуста диэн мин этэр кыаҕым суох көрө-билэ сылдьабын, бэйэм айанныыр киһибин. Бу мал авиация, то есть дьоҕус авиация сайынна диэн эппэппит. Наар отчуоттарыгар наар сайынна диэн отчуоттууллар. Итиннэ туох сайдыыта баарый? Мин сайдыыны көрбөппүн. Өспөтүн Санкт-Петербург, Москва, Москва, Санкт-Петербург субсидированный билети көрөр буллахпытына, тоҕо өрөспүүбүлүкэ иһигэр, региоммут иһигэр бэйэбит улуустарбытын, оройуоннарбытын кытта сибээһи кыайан олохтообоппутуй? Итиннэ тоҕо харгыстар бааллар? Мал авиация сайдыытыгар. Сөп махтал көрөөччүбүтэр ирэн кэлбиккэр дьэ прописка вопроһугар Прописка вопроһугар сытыы вопрос буолла ха. Бу көрөөччүбүт туох диэн ыйытар быһылаах дии студент оҕо пусть Москваҕа баран үөрэнэр уонна кини временный пропискалар быһылаах дии общежитие кини прописката иһин биир уларыйар. Прописката временный буолан хаалар. Ол оннук оҕолорго хотугу улуус именно оҕолоругар олорон центральный куораттарга хайаабыт оҕолорго эмиэ субсидия көрүллэр буоллаҕа. Временный пропискалаахта буллааны көрүллэр. Временный ха уйарахха киирбит оҕо гынан баран ол куорат Москва куоракка общежитияҕа допустим временно пропискалаах но это временно он житель этого была арктической. Чопчулуоххар ол кини Москваттан Дьокуускай кэтэн кэлэригэр боростуой субсидированный хо билети туһанар, Дьокуускайтан хоту дойдутугар барарыгар субсидированный. Москваттан Дьокуускайга диэри Дьокуускайга үс сааһыгар диэри тутуллар буолла. А, аны ол атын субсидированный. Ол атын ол федеральный субсидиянан туһаналлар студенттар. Онтон Дьокуускайтан те хотугу улуустарга диэри эмиэ туһаныахтар студенттар. Сөп дьара ыйытыылар ыксаатын эрэллэр махтал эппиккэ эриссе биирдэ көрөөччүбүтүн холбуубут үтүө кэһэнэ. Алло, здравствуйте. Раба. Алло, здравствуйте. Истэбит, раба, ха. Үтө кеһинне. Төкәнин, хаңар хаңар итигин биремени тутума. Так, мен итим манны Катастан Николаев Петрович деп. Вопсайдан сол тутаачыларга буна транспорт үлэһиттэр яммахтан канада кэнникериларга биһи суолбут тубустар тупсан иһэр уонна суол тутаачыларга эмиэ макта булаха. Катастар она тех тустахтар. Мен биир этиилээхпин. Холобур бу Хатас Хатаһынан уҥуоргу улуустары кытта сибээс аан маҥнай аһыллар. Онно буоллаҕына аһыллаатын массыына туораатын кытта биһиги икки өттүгэр гаилар тураннар ыстырааптаан бараллар. Итак кыра хамнастаах дьоннору ыстырааптаан ньиэрбинэйдэтэн дьэ туох бөҕө буолар. Ол сылдьан онон-манан туоруу сылдьан дьэ кирдик түһээхтэр. Онно мин этиим диэн маннык. Суох итини массыына туораатын кытары икки өттүгэр гаи постарын туруорабын биир ити өрүс кытыытыгар олох. Уонна кинилэри бэйэһинэстэринэн буолуохтаах бу дистанцияны тутуһуу уонна ыйааһыннар сылдьыбаллаах. Легковай эр массыыналар эһэтиннэр. Кыһалҕалаах дьоннор сылдьаллар итиннэ. Туох да манна ол күүлэйдии хайыы, үҥкүүлүү, битиилии киирбэттэр. Олох буоллаҕа дии. Ол иһин итиннэ холобур эһиги даҕат бу хорох сиринэн мууһа чараас диэн. Отоо чараас сирин манна ыстаран биэриэххэ. Инньэ гынан дьон эрэйдэппэккэ түргэник аһар, хайдах гынан түргэник аһар туһунан боппуруоһу быһаарахтыахха наада. Эһиги туох диигитий? Сөп, махтал эриэн кэлбиккэр аха. Дьэрэ, суолга. Онто ити тугу этэргэ мууһунан туорааһын массыына сылдьааһынын хайаатаххына чаһама бастааҥҥыттан кэпсиэм дии. Тугунан өрүс суола арыллара диэн кыһыҥҥы суола арыллара диэн туохтан тутулуктаах. Халаан турааһыныттан туохтан сылааһыттан ити көрөрбүт курдук бу бүтэһик сылларга кыһыммыт хоть баһааларынан диэн тымныыларбыт. Ону ити бу эппиттэрин курдук тоҕо өрүһү халыҥатан испэккит хайаабаккыт диэн. Ити үлэлэр алтынньы ыйтан уже муус кыра-кыралаан хааламмытын кэннэ уже уопсайынан өрүскэ киириигэ суол оҥоруутун уже онтон хааланар. Тугу да гыммаппыт диэн буота, гынабыт, үлэлиибит. Ол икки ый үлэлээн-үлэлээн мууһу халыҥатан ити бу бүтэһик сылларга кырдык хойутаан арылла биир нэдиэлэйин курдук. Бу быйыл холобура бу алта чыһылаар ыйдыбыт Былырыын үс чыһылаар ыйбыппыт. Ол иннинэ хин хэтинни бүтүүтүн күннэригэр арыллар этэ постоянно. Билигин буоллааны бу хылтан хыл бу сэтинньи ый ортотугар дылы почти тох 10 кыраадыс тымныы халаас турбута. Ол үлэтэ бара турар, онтон ити ГАИ үлэтин өттүн эттэххэ буоллааны Өлө оҕолор дьоохтахтар булаа диэн да? Да, ох, маннык этэмин хөп. Бу билигин арыллыбыта диэн көҥүллэнэр массата үс тонна диэн. Онтон бу онтон хоол үлэһиттэрэ кыһыны быһа үлэлииллэр хөп. Ону ол хоно хоолу арыйан баран баран хаалбаттар. Билигин эмиэ иһин биир үлэ бара турар. Хоол халыҥытыыта, муус халыҥытыыта эмиэ иһин биир бара турар. Бу 10 чыһылаа 5 тоннаны арыйахтаахпыт. Онтон хүрбэ чыһылаа дылы Ньугулаатан иһэр. Улаатан иһэр. Сөп дьараны билигин ыйытыыларга бэр түргэник керен яха көрөччү бар диэтибит да. Ахан сөп манна ыйытыы бар. Бүлүү улуустарыгар уунан дьону сырытыннарыы бар булуу диэн. Себеске кимге бар этэ диэн. Семен Николаевич. Конечно, ити атын кыракый улуустарга бу Бүлүү өттүгэр, Колыма өттүгэр, Янаға, например, бу би туох диэн хайыхай. Перевозчик во-первых, бар буолуохтаах биһиэхэ. Би 15 маршруттаахпыт, социально значимый республикаттан субсидируемый маршруттардаахпыт. Онно биһиэхэ буоллаана Бүлүү өрүһөттөн этэргэ туох попустартан тутулуктаах уонна бу маловодный буолар быһыытынан ол иһин мылаттан этэргэ бу туох Ньурба Малыкай билин маршрутун дальше үлэлэтиэхтээхпит Ньурбалары кытта совместно. Уонна оттон перевозчиктар барар возможностьтаах буолтар, то, конечно, атын сүрсүгэ эмиэ киириэхпит була. Онтон Итиннэ Семен Николаевич, оччоҕуна чопчулуоххара бу били эрдэтээҥи көрөөччү ыйытыыта туох диэн диэ. Биһи государственнай тэрилтэни тэрийэр кыахпыт суох да? Биһи бу именно социально значимый маршруттар диэн атын линия. Бу переправа диэн атын эмиэ туох понятиетынан, терминологиятынан. Биһи социально значимый диэн именно бу ыраах нэһилиэктэргэ турар бу транспортнай доступная вот нэһилиэктэргэ оттон уу транспортынан оттон субсидируйдубут. Например, ол же Якутск, Өлүөкмис, например, Якутск, Тикси, например, маршруттар баалар. Усть-Янаҕа, например, Усть-Куйга, Нижнеярск маршрут бар. Ол субсидируйса гынар маршруттар. Просто биир туохпут диэн бу именно перевозчик уоҕа уонна уу флотпут хорох өрүстэргэ тиийбэтэ. Ол ограничивающий фактор курдук буолан биэрэр. Хаччахтаан бар. Сөп, истэбит, өссө биирдэ көрөөччү бар диэтилэр. Истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө Байбал диэмин Дьокуускай куорат нэриэбэ. Аха, мин буллаҕына ити тариф туруорааһын боппуруоһугар туох үлэлиэхпин баарым этии да буолуу туох туох киһи эбитэ буолла. Холобурун киирбит сыанатын бэйэлэрэ чааһынай хааччахтаммыт тэрилтэлэр бэйэлэрэ туруораллар диэн этэр Ону итиннэ тоҕо тустаах тэрилтэлэр ценообразование курдук сыананы быһар тэрилтэ тоҕо хонтуруолласпатый? Сөп. Дьэ, бір түгэни хоруйдуохха сөп. Ту биһиэхэ бу законунан оннук регулируется гыммат. Ол иһин онно госкомцен эмиэ бэйэтин кэмигэр уже 200 сыллааты үөрэтэ сылдьыппыт. Судебная практикалаахпыт, ол иһин онно регулируется гыммат. Именно бу көҥүлэммэт. Хаччы экономически обоснованный тарифтара кинилэр кини датируемый буотах ол иһин оннук оһоллор. Тимир суолга парковка бар дуу диэн ыйыталлар. Массыына халларын барыха хөптүү диэн ыйыталлар. Тимир суолга Нижний Бестях станцията парковка бар. Онно отдельная парковка для инвалидов бар, массыына инвалид кэлбит массыыналар тохтуур парковкалара бааллар. Ата массыына хааллар ахан диэн территорияҕа онно барыта камера бар, камера көрөн турар. Айаннаан барар, например, ити, например, ыйбыт киһи пассажир, наверное, Бэстээхтэн чугас Алдаҥҥа барар дуу, Томмокко дуу барарыгар хаалларын барын сөп территорияҕа. Камера бар. Аха, сөп көрөччү бар диэтилэр истэбит. Түкээнэ. Алло. Дорообо, аха. Алло, дорооболору. Истэбит. Аха, Дьокуускайтан Егорова диэммин. Дьыл бүтүөр дылы, бу быһыл бүтүөр дылы Москваҕа, Питергэ дылы дальневосточный субсидия көрүллүө дуо? Сөп, махтал, аха. Дальневосточная субсидия льготник, льготная категория населения. Ол курдук студеннарга, молодежтарга, пенсионердарга, инвалидтарга, многодетный родительлерге атыылана турар билигин. Бу сыл бүтүөр диэри. Онтон бу без возрастных ограничений диэн туох Росавиация оннук субсидия дополнительно көрүллүбэтэ декабрь месяцка. Уже ноябрьнан бүппүтэ ол. Ача барларыгар диэн Ити Барыларыгар диэн декабрьга бу көрүллүбүтэ. Сөп. Аны туран бу эпиппит Максим Кирович Аммосов 135 сылынан республика 100 сылын көрсө Хатырыкка диэри асфальт суол барды диэн аны түккөллөр ыйыталлар. Таатта улууһугар Ойуунускай төрөөбүт дойдутугар асфальт бар буолуо диэн. Оттон булан быһыытынан ити туохтан Бэстээхтэн Бэстээхтэн, Чурапчыннан, Тааттанан, Магадаҥҥа дылы тиийэр федеральнай трасса Колыма диэн буолар. Асфальт бэт оҥоһулла турар. Онтукайбыт оҥоһулла турар, күүстээх үлэ бара турар. Онно Чурапчыга эһиил тиийиэхтээх асфальбыт. Оттон былаан быһыытынан федеральнай федеральнай коллегаларбыт былаанныылларынан биһиги былаанмытынан хүрбэ бес сылга ылы Ытык Күөлгэ дылы тиийиэхтээх диэн. Чурапчыга диэр асфальт быйыл бүтэр этэ дии. Эһиил хүрбэ үс сылга. Хүрбэ үс. Хүрбэкки сылга. Хүрбэкки быйыл диэн хүрбэкки сыл этибит. Хүрбэкки сылга. Аны туран бу суолларга болҕомто улуус таһымнаах суолларга болҕомто ирдэнэр диэн. Холобур Бүлүү улууһун өрүс оҥор нэһилиэктэрэ билигин да суолу оһоҕолороллор. Улуус ону кыаммата диэбиттэр. Туох суолун этэллэр? Туох муниципальный суоллары. Муниципальный суоллары. Муниципальный суоллары дии. Отбор барар. Олохтоох суолталаах массыына суолтар суола дии. Онтон онно буоллааны бу марын бу биэрдибит хаалынтыныгар эппитим курдук бу республика суолун фондутуттан сыл аайы үп-харчы көрүллэр туох олохтоох суолталаах массыына суолугар диэн. Онно хаччыта үллэрэллэригэр туох бэрээдэктээхпит. Онно ол бэрээдэккэ оройуоннар, нэһилиэктэр заявка оҥостон киирсэн ол харчы үлэстээһинигэр ким баар кыттыан сөп. Ол сүрүн ирдэбилэ диэн проектаах буолуохтаах, софинансированиелаах буолуохтаах, бэйэлэрэ программалаах буолуохтаахтар. Онну курдук. Онтон онугу ким район нэһилиэк бэйэтэ үөрэтэн туруорсан эмиэ заявка киллэриэхтээх. Ол өттүгэр эмиэ району, районнары, нэһилиэктэри кытта бүһүлэ ыытабыт, семинардары ыытабыт постоянно. Билигин эмиэ заявочная компания буолар бу ахсынньы 15 ыйыгар дылы онно ол нэһилиэк, район эмиэ заявкаларын биэрэ тураллар. Бу манна бэрт түргэнник этиэххэ эрэ, Осенан бу Салдаҥҥа баран истэххэ федеральнай хуол оҥоһулла турар курдук эрээри избиэскэннэн бүрүллэн олордубут диэбиттэр. Сэп Майаҕас Чараҥ бөһүөлэгэ Осенан кураан дьылларга эмиэ избиэски сии олоробут дуо, туох эмит быһаарыныы бардаҕына табыллар дуо диэн. Избиэски диэн это быыл игин көтөр быһалаах. Итинник итиннэ туоми барар да хаатар нэһилиэк ити бар кыһалҕа. Холобур хаатар нэһилиэк устатын тухары. Бэрт түргэнник этиэххэ эрэ. Нэһилиэк устатын тухары оттон ити федеральный холлар кыахтарынан нэһилиэк ааһар суолларын асфальтан иһэллэр, биһиттэрэ буоллаҕына ити суолу көрөөһүн көрөөһүн өттүнэн содержаниеннан эмиэ циклы диэн обеспыливание диэн эмиэ көрүллэр. Онтон онно олох кураан буоллаҕына постоянно тыл түһэр буоллаҕына онтон ону хайдах Син биир этии туох кирдээн кирдээн оттон онно хайаан реагируйдаан эмиэ үлэ ыытыллар. Барыспыт дьэ. Сөп күндү көрөөччүлэрбит бириэмэбит түмүктэнэ хаалла. Эйиэхэ кэлэн ыдьытабыкытыгар махтанабыт. Үлэҕит ситиһиилээх буоллун. Быйылгы курдук көдьүүстээх үлэ өссө сылай элбээтин диэххэ. Оттон күндү доҕоттор, ахсынньы 15 күнүгэр Ил Дархан туһайан этиитигэр бу сыл хаһайыстыбатын өттүтүгэр бу транспорт өттүгэр өссө тугу этэр эбитий? Ону кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ көрсүөхпүт. Биһинин биргэ болун көрсөххө диэри.